Nah hinaholongan hurian itu hatta begiot tamahatan ni debata di bagasa tikyon alani jumolo mahita martangnya. Dameni debata na sumurung sian salhut naroha ima na mangaramoti mangarajaya ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pinuji maho ale Jehovah debata di sude dengan ni basam na saya totong mangasi dohot maka holongi hami. Hodo Tuhan na mangalehon haluau do hanguluan di hami. Jalan hinokop mudo hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Gabe dapota tua hami, dapotan haluau do hanguluan. Ainunga ditu pako Yesus si marhite hama matena do haeheon nai. Gabe taruli hami di hanguluan na binoan nai. Atong ali de bata asiroham sapala naung niya siami hami. Paloas mahami manangi-nangi, majalo dohot tumangiho kasitongan ni hatam. Asa masitio pa di hatap pami, manguduti pardalanan ni ngulu nami. Asa halomuan ni roham jupako sian ngulu dohot pangalaho nami. Pakuligi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Debata mangatoy dohot mamakulingi hita, bigiot tasian hatana di Filipi 3 ayat 4b, sahatu ayat 10 opan. Filipi 3 ayat 4b sahatu ayat 10 opat tatangihon mah songonon padok na disi. Ay molo diri pudeba adong si pangasahonon na dipardagingon dalam au manian tarsuna di ari pawaluhod doau nasian bangso Israel maraga Benjamin halak Heber tubuh ni halak Heber halak Parise mangihuton patiki garang dorohaku mangalili huriyai sohasurahan di hati goran nasian patik alai naung parutunga kiat diau harugiat doi hujujur alani Kristus sih saluhut na dotahe huetong harugian tumibakon hamuliaon ni panadao di Kristus Yesus tuaki alaibana huseakon saluhut nai jala hu orbuk-orbuk doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana au didapot unang mamarhati goran sian patik tung sian hapor siaon di Kristus do ima hati goran nasiat debata na marujahan di hapor siaon asa hutadda ibana dohot hagugon ni haeheon nai rodi hasasaor tuaka hapor suhonna nagabe sapangalaho au dohot ibana di hama mate nai anggia sahat au tu haeheon nasian akana mate apala naung sanga hutakupi ma nang naung gabe sundenggan alai sai hueahido anggia tartakup awi songon naung tinakup ni Kristus Jesusi ahu alia kadongan dah kurajumi diriku naung sun hutakupi odo tahe huhalupahon na dipudiku hueahi akka na dijulu dopak padangido hupus-pus dopak upah hamonangan nasian pajouon ni debata siang gijang di bagasan Kristus Jesusi ido sahatna salom hurian itu hatta damang dainang haha anggi na pinaribut horasma dihita saluhutna di dia penua kita maringanan di nama nangiho do majalo hatani debata tangi yang nami saya totong mahita di bagasan padongannya do pangaramotion di debata tod dinaima manggonggo pita huhut mangalehon panuturion do pangatusion natakas di nama nangi-nangi hita sian hatana jala sa ditupak Tuhan mahita di pasahat marihita ragam nitua dohot pasu-pasu nasian ibana amin mingguta di nama nangiho kata nitu hatta diguari minggu judika namar lapata doi luluhon ma'ahu ali Jehovah seruan permohonan berkata luluhon ma'ahu ali Jehovah berilah keadilan kepadaku ya Tuhan berilah keadilan kepadaku ya Tuhan akadaman doho denang takas doi lamnal-nal begiota lapatan ni padohani marhitehon hatan itu hatta di bagasan tikyon ikon jolma na niluluhon ni Tuhan itu hita Allah sendiri yang memberikan keadilan kepada kita maka kita boleh memperoleh keselamatan jala itu pengakuan ni Apostol Paulus di Jamitatta sian Filipi 3 ayat 4b sahatu ayat 10
opat. Dan hagogoon ni si Paulus, dan haboyonna, dan sinadonganna, ya, dan reputasina, ya, dan kapasitas ni baga ibanasian sebagai halak Yahudi, na mangalehon halua do hanguluan, tapi semata karena Tuhan sendiri yang bertindak, berbuat keselamatan, berkarya, dan menganugerahkan keselamatan itu di dalam kasih-Nya kepadanya, di dalam Kristus Yesus. Ido di pengakuan dohot pangatusion, na pinasahatna nang tuhita di bagasan tikyo. Alan ido ma luluho nau ali Jehovah. Berikanlah keadilan-Mu, berilah keadilan kepadaku ya Tuhan. Di bagasan hauduhon ni roha, jala haukapun ni roha hita, supaya Tuhan yang memberikan keadilan-Nya. Dan Tuhan debata na mangaluluho kita, gabe taruli hita di haluau dohot di hanguluan. Amin. Jamitata tung takas doi patorakon temai dohot guar ni mingwi. Di patorang apostol Paulus do songo dia do pangalaho nang marhamubaon di ibana. Adong hamubaon ni sikap, adong hamubaon ni parrohaon, adong hamubaon ni pabahenan, adong hamubaon ni haporsyaon, dung pajup pangibana dohot Yesus. Jadi odo dipaad dari bana, dia mengungkapkan bagaimana dampak apa perubahan yang terjadi dalam kehidupannya setelah dia bertemu dengan Kristus. Buaya karwa, omana yang suku-suku di tadi. Nah buaya dua roa, pangatusion, pabahenan, sikap, pamikirion, doho pamotoan ni apostol Paulus. Taga sopajup pa doho Jesus. Akadamang doho denang, siyang guarna pe, nga di patuduho nate, ay so na si Paulus guarna di mulana, alay si Saulus do. Alay gabi guari pe dohot berubah. Di hati pajup pa doho Jesus, di hati pardalana tu Damsik manang tu Damaskus. Aharoa pabahiran ni bana, aharo pamikiron na kadamang doho denang. Apostol Paulus tiki marguar Saulus adorang sopajuk pada ho Jesus silelei Kristen doi bana. Hidup bana akadamang doho dainang di do ibana huhalu pahon na di pudikku. Huhalu pahon na di pudikku hueahi akka na di jolo. Dopak padangi do hupus-pus dopa upah hamonangan na siapa joni debata siang gijang di bagasan Yesus Kristus ini. Ido dido ibana kadamang dohot dainang. Ai silele Kristus yado ibana. Silele akana porseado ibana. Si bunuh Kristen do ibana. Garang do ibana patu pahoni. Aya dong di jalo ibana, ditiup ibana surat. Untuk menyatakan sah semua apa yang boleh dia perbuat untuk orang-orang Kristen atau agama-agama lain di luar agama Yahudi. Alanido kadamang doho dainang patu pahon ulau ni ibana, patu pahon sogo ni rohai ibana tu ala Kristeni. Ditiup ibana surati, surat sah untuk melakukan apa yang dia inginkan. Karena dia adalah seorang yang pintar, dia adalah seorang sarjana. Secara teologi dia boleh memperoleh pendidikan dari Gamaliel sebagai seorang guru besar bagi dia. Asal terjadi kepanatismean tubuh di Ibanai, agama Judaisme yang begitu kental dan kuat kokoh bagi dia, memperkokoh dia untuk membenci setiap orang yang memeluk agama di luar agama Judaisme, agama Yahudi di hati hai. Di patiop-tiop ibana suraton, jalan marsigol-gol ibana di pangatusia do panatismen ibana, dilului sudah di eahya kala Kristen. Itu bana yang sahat ibana, tu Damsik manang tu Damaskus, lau mengalili aka perpunguan ni hala Kristen, menggugai, menegai perpunguan ni sihuton Yesus di hati hai. Tapi di situ luar biasanya Kristus menyatakan diri bagi dia. Ketika dia mau melancarkan ini,
dalam perjalanan ke Damsyik, Tuhan menyatakan dirinya melalui suaranya, melalui cahaya yang dia perlihatkan kepada Paulus dalam perjalanan itu. Di bereng si Saulus mado akadonganna na mangihutto di bana akajudanna nalahu mengalili hala Kristen di hati. Ada suara dari surga berkata, Saulus, Saulus, buasa liliam muaunin, buasa liliam muaunin. Tarhatotong si Paulus manang si Saulus di hati. Mabigi suarai tukap nama ibana jalagabi mapitung ibana. Inilah panggilan Paulus, perjumpangannya dengan Kristus. Isedoho ali Tuhanin. Aharun yang benokku. Ninna si Saulus di hati. Disuruh bebana lau terus menguruti perjalanan nai asa paju pada si Ananias. Jelas si Ananias ma patu pahon. Padidiot tu ibana. Jala mengukap si malolone dung tolu hari mapitung ibana. Inilah keheranan yang terjadi. Alani do kadamang do dainang ditingi ima pangalahon ibana, ima pambahenan ibana, ima sikap, ima pangatusyonna di hati hai. Ai dia tong ibana imana nama nau sitong, ia tong ibana nama ibana nau malo, ia tong ibana ma ibana nau porsea, ia tong ibana ma ibana nau takas di bagasan posisi na sitong na marugamui. Maka fanatisme yang dia pegang itu sebenarnya karena ada pemahaman yang berlebihan tentang agamanya, sehingga yang lain itu selalu dianggap salah. Dan pasti kepanatismean yang berlebihan seperti itu menimbulkan kebencian kepada orang lain. Dan orang lain itu selalu dengan negatif thinking dia perlihatkan memahami orang lain. Lalu dua kedamang doho deinang marga tigowar ibana gabe si Paulus. Pangalahon ape nungna gabe marhamu baun. Asa boy masa di hati hai. Di pasu-pasu de batai bana. Majalo ha apostelo ne jala ido di si Paulus pajuot tu ibana to hodang doho ti bana sian na 12 aposteli alai di pajuon ni bana ido ke absahan na dianggap ibana Yesus langsung menakup ibana. Di pangalilio ni ditakut Yesus ibana asa gabe apostel ibana tu sadok aka bangso asing. Bangso si pelibegu. Dan inilah misinya Bapak Ibu Saudaraku. Asa adong ma perubahan di mana. Adong mahamu baun sikap. Dan ini juga mengingatkan kita Bapak Ibu Saudaraku. Sudahkah ada perubahan ketika kita sudah berkata di dalam Kristus kita hidup? Saya sudah bertemu dengan Kristus. Paulus si lele Kristus siad do ibana. Si lele ya kana porsia do ibana. Si lele ya kala Kristen do ibana. Dimulanai alai dung pajupang doho Yesus gabe silului Kristus ibana di bagasan nguluna, silului hala Kristen ibana di bagasan nguluna. Alo ni Kristen do ibana, alo ni ugamo Kristen do ibana, alo ni Yesus do ibana. Alai dung pajupang doho Yesus adong hamu bau di ibana gabe di dok ibana. Ale-ale ni Kristus may bana mamari tahun bari tanauli. Ale-ale ni aka Kristen may bana lau marpanidangyo tu sadok portibion. Molo au, molo damang doh denang, molo hita salut na perubahan apa yang boleh kita sampaikan ketika kita sudah bertemu dengan Kristus, ketika sudah mengklaim dirinya sebagai orang Kristen. Naung majalo padidio di bagasan Kristus sih, di bagasan debata amanat atau di perbadia hamu bau nahar naung tapapatar. Sotung do saya totong ate. Dangolo hita berubah holang goar do gabe Kristen. Saya totong do pangalaho najukani ya. Paulus katakan apa? Dia mau melupakan apa yang di belakangnya. Parrohaon pangalaho pabahenani dihalupahon di mana doi. Ena gura kan mengjol mona teh. Ya, justru sianda burjuhian gabe dajal. Ayo lo songon ya teh, dan harus tadi dah hamu baun natu haring ganon, justru ya
hamu baon naga bilam garang. Ya tiki soy jalo toh nak kasih tuau ni, kan? Soy jalo toh nak kasih tuau ni, na ramahan, labok makatai, so memang padita, olo mengalir rohana, ya, mak aku pun makatai labok, tudongan na, tu aka perhaladui, mulai hati amang, alai dungi jalo toh nani, betor mangasangi, gawi rohana, ngasale pelau doh tu gawi situa. Ujung naha dang perubah Tuhan yang ganon nalaboknya makata gabe garang gabe sogir tu si pareo bego katana songonido hamu baun daung tikiso ijalo tohonani so ina ma ale ni aka parhalaru di mana ale ni padita do ale dung ijalo tohonani gabe alo ni padita dang na curhat udah dang adong sesongoni huadopi ale ragam masa sesongoni hati kadamang doho dena ale-alenya ke perhaladuhan di mana alai dung ijalo gawe tohonani gawe alo-alo ini buhadu hita nang tuak kena humaliang ta bodoh hita tadi marpangalau marpabahena marpamikirio makatai tadi di bagasan hasil tongan hading ganon do haulio marado ponakan asing boido manang dang hata dia Tuhan yang ganon ini lainnya kedamang doh dinang Paulus itu lemam moto ibana lemangatusi ibana songo dia dosa sitongna namangulu molonunga maka porsai Jesus ido ibana sisuada do wanggapi gabe orbu-korbu sebing namai harugia do wanggapi aisa lelegon dianggapi bana holan alani hamalonna haburjonna mangulah patiki jatong ibana bui malua dapotan hanguluan dapotan haluan saya negatif thinking do mana tu akan humaliang apalagi halak Kristen ni dang dia tong taruli di haluau ni asa di Huria Filipi saya dong do pina mangasahon ni mangasahon sebagai keturunan Yahudi, sebagai keturunan Abraham, ya, sebagai naginong goman nih hukum Taurat, saya dibuat tuh nih di Parhuriau di Filipi. Ido banda di podai apostol Paulus nasida dangi si pangasahon oton. Ayang gue do pangasahon muna dang godang di tiop pamu si pangasahon ini daripada aunin. Ayau hala parisi doa menurut patiki na si Paulus. Salah Heber doa keturunan halak Heber doa nina si Paulus ya aku ini orang Ibrani aku orang Parisi yang mengerti yang tahu tentang hukum Taurat ini apostol Paulus aku adalah orang bersunat jadi lagi yang ngasah nonton ini apostol Paulus ate ido di pasatu ria Filipi nang tuhi tapi sotung taetong ala nungga gabe Kristen natorasta di tubuhon natorasta sebagai orang Kristen kita gabe tapangasaon au bemulai puku Kristen bapakku pe Kristen do gabe tapangasaon lah mendapat haluan dangi ni apostol Paulus dan soal reputasi ya dan soal keabsahan nasongoni dan soal keturunan si pangasahon oton lama jalo haluan ni ena guda kan jol masongoni ate saya di pangasahon bapana si puka gereja adong parrapoto ni tori mana gugu makatai alemu lo sorong parrapoto soyaro tu gereja tordonon nama di suara ni parrapoto ni bapakku do membukaon sotu ni parmemia pamunin na api mana soya merminggu nagu pilihan na soal kero dangi si pangasahon oton na marhuria pedang bu si pangasahon oton ni alai bohado Paulus mandokon huwalu paho ni wanggap orbu-korbuki wangga harugian wangga sesuai alai sepangasahon tona sini rohani Kristus ido pada apostol Paulus adong hamu baon ni pamikirion adong hamu baon ni sikap pabahenan ido ibana naing takas lohot ibana tu pakokopon ni Jesus edisi do haluau dang di soal faktor keturunan dang soal faktor ya hajahudion dangalan hati na majalo hukum tarati song nanidok nya kalak jauh di hati hai
Tapi benar-benar Kristuslah hidup bana di parsita rohani bana, ikon neng takasa pangalaho ibana, neng lam tumiru Jesusi, lam manada Jesusi, ido di parsita apostol Paulus, ay di sido haluaon, tuha mamatenai, tuha heheonai, neng takas taruliau di sini na apostol Paulus. Asalam hutad da ibana, asalam hujalo hagogo on ni haheheonai. Rodi hasasorna tu hapor suhonna odo di parsita. Asa hapor suhon ni Jesusi si pardohot ibana disi. Nani aina ni parukilhon ni Jesusi naing takas marjabbar ibana disi. Asa gabi bui sa pangalaho dohot Jesus di hama matenai. Ini yang diinginkan oleh Paulus. Asa anggiyat sahat autu hahiun nasian akan amate. Inilah kerinduannya. Bapak Ibu saudaraku yang terkasih, perubahan harus terjadi ketika kita sudah mengklaim kita sebagai pengikut Kristus. Kita sebagai orang yang percaya sudah berjumpa dengan Kristus. Molonung ngapa jumpa hita dohot Jesusi. Ikonadong hamu baon ni roha. Ikonadong hamu baon ni sikap. Ikonadong hamu baon ni pangatusion. Molodang do saya negatif thinking tu akan asing, ya. Tabereng neng gudang jol masuknya teh. Saya ulan agama non natikos ulan agama non natikos. Ujungnya kepanatisme tu agama naon dibunuhi, dihasugo, ditutup gereja. Akau agama asing saya dianggap ya kafir. Ini yang sering terjadi. Tina guda ngarak kadamang doh denan seperti kodok dalam tempurung, ya. Ala sodong dibereng dunia luar, saya dianggap ibana mana natumikos. Ina guda ngang jol masong ni. Esohanang kumar gereja tu gereja nasing. Asa saya holan hatana mabigud di gerejaon. Yang alay mana morai si hape lagi bereng gimana dong dope morai si mana di gereja nasingan. Alau malu mana si di gereja. Hape lagi bereng gimana adong dope malu si mana di luaran. Hola pajupai mana do na malu boha. Hola pajupai mana do na morai do na tumibo si mana boha. Adong do kesadaran. Akadamang do deneng konadong hamu baon. Unang sesongon kata dalam tempurung ate bereng dang zaman Nabi Nuaingi si pangasahonoton hadirion niba. Ini Paulus katakan perlu do ikon bolokonon kesombongan kepanatisme ini. Paulus tidak mau menyombongkan apa yang dia miliki. Justru dia merasa sekarang rugi dengan itu ketika dia harus bercokol terus memegang dan memahaminya. Hidup banado ibanahu halu pahon aka nadipudikku. Dia mau bertobat, dia mau meninggalkan segalanya itu. Tadinya dia sampai-sampai, ya kalau kita lihat ini Paulus sampai dia yang memimpin di dalam kematian Stefanus yang mati martir. Kalau kita baca itu juga ya di dalam kisah para rasul, jelas itu dikatakan bagaimana Paulus nomor kuarsi Saulus di hati hai kom mati martir Stefanus ibana manguluhoni. Tapi ini semuanya dia tinggalkan. Pangalahon na rubi, pangalahon na sosumani dot aka haboion na dianggapi na lebih tama, ya. So nene ay molo diri pude ba adong si pangasahonon na di pardagingon dalam au manianin. Maka kadang si pangasahonoton ayang gusol si pangasahonoton na opi gudang si pangasahonokku ni na si Paulus ate. Ada dang tuki, dang boy, dang marlapatak kape. Asalang pangasahonom natorasmu sebagai orang Kristen, lamat jalo haluaon. Dihodangi. Ala Kristen natorasmu baseolani di asang-asa kokodaong, hamorami dang arung sibu pangasahonom mui. Habis tarami dang boy pangasahonom mui. Eso marlapata ni molo sayholan ido ta pangasahon. Ale justru molo adong ita pake ma ho Bartolomeo ni rohani de mata. Habis tarani pakai mei, lau marpanid dangion, tu portibion. Hamorani pakai mei, lau marpanid dangion, lau makubasi melayani di portibion. Ini yang Tuhan inginkan Bapak Ibu saudaraku. Asa huhalupahon dari pudikku ni apostol Paulus. Mari kita bangkit, tinggalkan semuanya masa lalu kita. Eahi mana dijulu, dopak padang, tusido puspusota.
Upah hamonangan di parade Tuhan tidak kita nama bain upai alai Tuhan Yesus Kristus di pajuon nenin. Siap benuagi jang di bagasan Kristus isi do dapat titai tu sima ta tuju. Alani bangkitlah. Berlarilah. Berlarilah menuju panggilan surgamu. Tuhan memanggilmu. Tuhan memanggil kita. Mari. Teruslah bersaksi atas Injil, kabar sukacita itu. Maka lihat, dunia yang sudah menguning, tertuai oleh kita. Karena untuk itu kita dipanggil tetap memberitakan Injil. Alania kedamang doho dena, halupa homma aka naso gabiaki, alai pus-pus matorus dopak padang situ joni, jala alusima, pajouon na siya banuagi jangi, ay di doho laho majalo haluaon, laho pararaton haluaon ni makatidak kosa, tuaka na humaliak kita. Di pasu-pasu Tuhan ma, damang doho denang, di pasu-pasu mahita saluhna, di nama nangihon, majalo doho makanguluhon hatan itu hatta. Amin.